Hello guys, welcome back to my channel, my brother ya. Jumpa lagi di sini bersama saya. Siapa lagi kalau bukan John Itung ya. Nah, teman-teman, pada kesempatan yang sungguh sangat berbahagia ini, saya akan sharing kepada teman-teman semua ya. Bagaimana sih Bang solusinya atau bagaimana sih caranya mengatasi ini khusus HP Vivo ya, tapi ini juga berlaku untuk semua jenis HP apapun saja yang terkendala masalah kayak gini. Ini adalah Vivo 1727 ya, kalau saya tidak salah. 1727 maksudnya ini. Jadi HP-nya ini ya bunyi-bunyi kayak gini. Jadi jangan langsung panik dan ini nggak perlu dibawa ke servis ya. Kamu sendiri di rumah sebenarnya bisa melakukan atau memperbaikinya sendiri. Jadi bagaimana sih caranya? Nah ini adalah yang aktif ini adalah mode talkback atau aksesibilitas. Ini diperuntukkan untuk orang yang buta atau tidak melihat ingin menggunakan HP dia. Jadi ini berfungsi untuk dia mendengarkan suara sehingga dia bisa mengoperasikan HP-nya. Simpelnya kayak gitu kan. Nah, jadi bagaimana cara menonaktifkannya? Jadi caranya itu kayak gini, nggak usah panik. Ini kita buka kuncinya menggunakan dua jari kayak gini. Nah, ini kan sudah terbuka kan? Jadi ini tekan beberapa kali sampai masuk ke home. Jadi ini nggak bisa disentuh seperti normalnya, itu nggak bisa. Jadi harus menggunakan dua jari kayak gini. Kita cari pengaturan. Ya, pengaturan. Nah, sedangkan untuk membukanya, kita ketuk beberapa kali sampai dia terbuka. Nah, di sini opsi pengaturan pencarian, kita cari aksesibilitas atau di sini saja pengaturan lainnya. Kita cari aksesibilitas, ada enggak? Nah, aksesibilitas. Nah, aksesibilitas ini kita tekan beberapa kali sampai masuk kayak gini. Nah, talkback ini kita tekan. Jadi di sini kita nonaktifkan ya. Dan klik OK ya. Dan berhasil. Caranya cukup mudah, simple dan sederhana, dan ini HP-nya sudah bisa kembali normal dan bisa disentuh lagi ya. Jadi yang aktif tadi adalah mode talkback-nya. Baiklah, mungkin demikian saja video kali ini teman-teman. Semoga bisa memberikan manfaat buat teman-teman. Saya John Itung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you the next video my brother.